Iyo nama rero twarayitavye. Icya mbere ni uko twakuyemo n'icigwa. Aho twagiriye inama ho honyene ni icigwa, kuko batujanye mu ntara y'ubugaragwa itarigera imenya imvura ico arico. Ngira ngo kwari kugira ngo batwereke yuko ingaruka zo kudakingira ibidukikije, ni ukuvuga yuko nta buzima bubaho, ariko bakatwereka n'ingene bavomera, ugasanga hariho ibiti kuko baravomera. Ibyo byose cari icigwa, nicyo cya mbere navuga twahakuye. Ikindi cigwa ni uko twese twahanahanye ivyiyumviro, hanyuma abononye ikirere kurusha abandi, murazi ni bagiye bafise amahinguriro akomeye cyane, bafise ivyo none ibirere, bakemera yuko nabo bagiye guterera ibihugu bitononye, kuko murumva yuko twese bya ingaruka twazironkeye hamwe. Rero ivyo bihugu bikiri mu nzira y'amajambere navyo bikaba ari ugufatwa mu mugongo kugira ngo turabe yuko twese hamwe twohangana n'ingaruka z'ihindagurika ry'ibihe, ndetse tugashobora no kuguma dukingira isi n'ibidukikije. Iyo nama rero novuga nti yagenze neza, kuko twararose umwanya umwe wese kuvuga ivyo yiyumvira, ndetse bararose n'umwanya wo kutwereka nk'ico biyumvira ku Burundi. Tukaba twarabonye yuko hariho uburyo butari buke bugenewe muri ibi bihugu vy'aka karere n'Uburundi burimwo, mbere tukaba iyo inama zizobandanya tuvugana ingene ubwo buryo bwo dushikira, kuko twarabonye yego nivyo Uburundi n'agahugu gatoyi umenga ntaco kamaze kubidukikije, mugabo kari mu karere karahara mu rugamba ntibacura. Nk'ubu twarabonye yuko aka karere karimwo ikiyaga ca Kivu, uruzi Rusizi n'ikiyaga Tanganyika, ari akarere kamwe gahuza igihugu ca Zambia, Tanzania, Uburundi, u Rwanda n'igihugu ca Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mwumva yuko gaciye kaba akarere kanini, nk'aho twarabonye ko koko hagiye kuboneka uburyo buzofasha kugira ngo duhangane n'ibidukikije muri ako karere. Mukaba musanzwe hari hasanzwe n'ubundi buryo bugenewe aka karere, twavuga kati mu mugezi w'ikiyaga Victoria, naho nyene hakaba hari hasanzwe hatekanije ibintu nk'ivyo. Rero inama zirabandanya, kandi icigwa twe twahakuye nuko twasanze nko mu Burundi ntituriga neza ngo tumenye ingaruka z'ibidukikije. Ubiravye neza, abantu barumva ngo we Burundi urambaye, tugatera ibiti, ugasanga umwaka uza duce dutera ibiti hamwe twatera ibiti nyene, none biba vyagiye he? Vyerekana yuko abantu bo muri iyo micungararo ntavyo bakeneye, ntavyo barumva neza. Rero nico gituma twosaba abarundi bose ico kibazo ubu tugishire ku muzirikanyi twese, ntidusubire aho twateye ibiti ngo dusubire kujayo dusanga vyarumye. Beneho ababa hagufi nibagume babibungabunga. Hanyuma abafise ingeso mbi yo guturira imisozi, hariho ababigira ngo bariko bararuhisha ngo abarongozi, mugabo bamenye yuko inzu ihiye niyo mu muryango niyiwe nawe nyene ibihiye. Rero abantu birinde guturira, ndetse no guturira ivyigira, kuko hajya tuba twononye naho nyene ibidukikije, kuko ijya myotsi niyisambura igisenge, kandi uretse n'ivyo nta n'ifumbire irimwo. Burya ifumbire reka yakanyota nyene biba biheze. Murumva yuko twa dukoko natwo iyo uturiye ubu twishe isi yacu icitituka. Rero twosaba yuko abarundi twoshira ku muzirikanyi iki kibazo kijanye n'ihindagurika ry'ibihe. Mbere ko twari kumwe n'umushikiranganje, nace ndamusaba yuko twotangura guhera umwaka utangura tukagira ihuriro, inama y'ihuriro iraba gukingira ibidukikije mu gihugu cacu. Ngira ngo niho twoteba tukabona yuko ari ikibazo twese twoshira ku muzirikanyi. Ngira ngo abakorera muri ico gisata nk'abo banyumvise yuko boca baja kukivi batunganye, ku buryo abarundi bose bumva akamaro ko gukingira ibidukikije.